路線。And stand within the yellow lines. Thank you for your cooperation in allowing all passengers to use the escalator safely. 各位旅客，欢迎光临 JR 东日本，谢谢。现在是 JR 东日本为您广播，在使用自动扶梯时，请握住电梯扶手，同时请站在黄线内侧的位置。为了让每一位乘客都能安心使用自动扶梯，敬请。
landing. Please wait for this to come.1番線に14時24分発山彦59号盛岡行きが10両編成で参ります。まもなく2番線を電車が通過します。2番線に14時38分発山彦64号東京行きが10両編成で参ります。
11号盛岡行きが10両編成で参ります。